Pasa esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Hey, sí, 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 nos di back, nos di back. Manera primitivo nos di mas y lo cual te nos información na tarde. Así junto con mi meeting, uh, Lu y meeting tambe uh, Mary, junto con nos, uh, Marianne, de casa que un rato pasamos, primiti rock, mi ting glosa candiga. Pero ahora nos, uh, Marianne te quita patch di cantante, entonces te bisti patch di Total Finance awe tardi. Prome ku nos kombersa ku Marianne, mi tin Luann huntu ku nos. Ome Luann, kon bai? Welcome back. Kon ta bai? Kon ta bai? Kon ta bai? Bon tardi Brian, kon bai? Kontento di ta back despues di basta tempo. Despues di basta tempo nos ta nos tin bo back den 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 studio. Tin hopi acontecimiento nobo pa locual ta bira Total Finance. Bo tin localidad nobo, bo tin servicio nobo, hopi cos nobo a pasa. Sí, correcto. Bon, nos e luna aki of ta final di luna pasá nos a habri un location nobo na Paradera. Hunto ku esei eigenlijk nos a launch nos new product ku ta car loans. Dus esei nos a kuminsá kuné e luna aki. I ya, mi ta kere Marianne lo por konta un tiki mas tokante di e produkto nobo aki. Tremendo. Hunto ku nos nos tin Marianne tambe pa nos por kombersá tambe. Marianne, kon bai? Bon tardi, bon tardi. Bon tardi Brian, bon tardi na bo i tur bo fiel oyentenan. Welcome, welcome. Den e kaso akinan, segun bo komprende nos ta bai kombersá un rato riba lokual ta e produkto di mas nobo ku boso nan ta ofresé, kual ta car loans den e kaso aki. Sí, esei ta korekto. Manera mi kolega Luann a kaba di menshoná, nos tin un produkto nobo ku ta car loan. Pa ku esaki mi mes ta atendé e klientenan, dus lokual ku mi por menshoná bo ta e rekisitonan ku e klientenan lo ta bai tin mester pa hasi e aplikashon. Si mi por menshoná nan di biaha, Klaro, sigur. Brian, e ta e ya dos último payslips, kuater si ta pa kobra pa kinsena, un identifikashon válido. Si e kliente tin e car order, Lo facilita nos hopi mas of si tin e prijs di e auto. Okay. Importante si pa menciona cu nos ta bay un max di Sí, di correcto. di 50 mil. Naturalmente cliente por tin down payments tambe. Anto Okay. e ta e ora ta pone cu nos por financia e ora e max anto e resto di di e prijs di e auto e ora cliente ta carga esaki como down payment. Apart di esei nos ta duna e servicio tambe cu ban pone cu clientenan cu cera e car loan cu nos, Ennia, dus nos tin un convenio cu Ennia. Correcto, ok. Cu clientenan cu cera un car loan cu nos ta haya ora 10% riba nan no claim discount. Wow. Dus as promotional discount. Interesting. Esei ta sona Sí. mi hopi interesante. Te yuda bo, Kirene. Tambe mi tin ku menshoná ku klientenan por haya un préstamo pa ku e car, e car insurance. Ok. Dus bo ta haya manera un prepaid, eh, lokual ku nos ta kobra teshen florin di administratiekosten. Anto e ta paga esaki ora pa luna den djesun luna. Naturalmente, a base di su historia di pago, Nos por keda renobá esaki te ora ku e car loan vense. Kaba. Tremendo, Yes. tremendo. Luan, den caso que nan e ta, e ta, e ta literalmente un car loan. E no ta un personal loan ku bo por usa pa kumpra auto. No, e ta un car loan, p'esei e e interes p'esaki ta mas abou tambe. Dus e Ok. no ta, dus ja, e ta e no ta varia hopi di loke bo lo paga na banco. Numa nos ta un tiki mas aksesibel ku banco di mes. Dus ja, un hende ku lo no bin na remarke na un car loan na banco, ring nos nos tin ja tin todo Tin finance como un opcion. opcion e ora. Ok, ok. Dus ja. Ok, no, El- tremendo. Tremendo. Marian, den caso que nan e, e, e cliente ku bini e por ta cualquier auto. Dus básicamente cualquier Sí. dealer ku nan bai, bo sa- Cualquier dealer, cualquier agencia, nos ta traha cu tur agencia por bin cu e car order e ora, anto nos por cuminsa cu e proceso. Tremendo, tremendo. Ke mene ta, e ta, e ta even mas aksesibel pasobra boso ta konosí tambe Luen pa pa lokual ta e parti di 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 loannan personal tambe. Pa hopi aña esaki ta un dimenshon nobo ku bosonan ta introdusí pa lokual ta bira bosonan kompania tambe. Sí, di mes. Dus e ta algo kompletamente nobo, e ta algo ku nos a kuminsá poko poko kuné tambe. Nos ker wak di mes kon e promé aplikashon ta bai i ya, kane ful di kuminsamentu te final. I ya, esaki a bai bon. P'esei awor aki te ainda nos tin Marianne so ta dealing ku car loans. I ya, despues naarmate ku nos ta bezig kuné mas largu i tin mas petishon p'e, e ora por ta, e ora por tin mas loan officers ku tambe lo prosesá car loans e ora. Pero awor aki ta Marianne so ta hasi car Tremendo, tremendo, tremendo Marianne. Kontento pa tene esei tambe. Luan, den kaso ku nan nos a kai menshoná ku bo tin lokalidat nobo tambe, Kiko ta e servisionan ku nan por hasi na lokual ta Total Finance na Paradera den kaso aki? Bon, na Paradera eigenlijk por hasi tur kos ku ta hasi na kalke otro branch tambe. Dus bo por einan kana drenta pidi kalke informashon, por bin apliká pa un préstamo òf bin paga riba bo loan tambe, pidi interest letter, esaki hendenan ta hasi tambe un bes pa aña. Ya, eigenlijk pa kalke kos. Djis drop in of por yama tambe y haci un afspraak whatever ta combini e cliente eigenlijk. Tremendo, tremendo. Awor ki nan mas cerca di cas tambe, den caso ki nan cu Total Finance. Mi tin entendi bos tin campaña tambe na caminda. Sí, correcto. Eh, eh. Nos tin un campaña cu ta bay cuminsa e siman aki. Dus keda pendiente di nos social media. Tremendo. Tremendo. Dus ja, e ora ei por ta otro siman. Sí, sí, Nos sí. por elaborá un tiki mas Correcto, esaki ora. correcto. Seguramente nos tin un afspraak otro siman tambe con Mariana y tambe Luan. Pa nos por elaborá riba locual ta busca campañanan di fin di aña. Nos sa cu campañanan cu Total Finance ta bin cune tambe ta campañanan cu ta beneficiá nos comunidad completo y campañanan cu ta masalmente nan ta participá na nan tambe. Eso, yes, mas wechi, yes! Ey, shownan sigur, mi ta belaga e oportunidad pa bosan dos tambe por clausura locual ta nos entrevista. Mi invita esnan cu ta escuchando awor aki nan, nan tin opcion nobo, Marianne, den caso cu nan por a pasa cu bo tambe pa haci uso di boso servicio nobo cual ta car loans tambe pa nos comunidad. Sí, esey ta corecto. Tambe nos ta duna e cliente e opcion cu por djis manda un WhatsApp tambe. Nos por cuminsa cu e proceso Via WhatsApp cu ta mi mes persona 592 2116 unda cu nos por tuma e documentonan rekeri anto cuminsa e proceso y ora cu ta asina leu e ora e cliente ta drenta branch pa firma Tremendo. e ora e documentonan. Tremendo. Ma hay un pregunta ora ki nan ta bay. Na prome cu nos clausura, nan por aplica online tambe? Sí. Awor ki nos ta den proceso di bai cambia nos di cambia nos website. Cu Ok. Den e siguiente dianan tambe. Ok. Wow. Dus ja, eigenlijk e proceso di online application awor aki ta pa personal loans. Ok. Pa car loans nos ta nos lo tin un separate calculator pasobra e interes ta cambia. Pero siguro ta posibel pa via nos website y por pone comments y Nos ta ja, contact esey no ta cliente, problema. Tremendo, tremendo. Well guys, danki pa join nos awe tardi. Nos ta bay ta pendiente pa e siguiente entrevista pa no cual nos ta lansa boso campaña tambe aki na Mesa Cool FM. Masha danki pa e espacio, Brian. Na orde semper, Feliz thank tardi. you. Eso. Hey, sí, tabata Marianne y tambe Luen di Total Finance. Nos a conversa riba locual ta nan localidad di mas nobo. Servicio di mas nobo ta buscando auto di bo soño. Well, Total Finance ta duna bo accesibilidad y tambe oportunidad pa bo vehiculo di bo soño, okay?